mi seh, mi a yuh bredrin and mi rate yuh as a bredrin, man, but yuh breath stink, dawg. And bredda, mi nah talk bout no normal level a stinkness, man. Mi a talk bout like one dawg dead inna yuh stomach, bout one 2 weeks, man, to all a month, man, youth, and it just a rotten. Oh my God. Bredda, a scent trail follow yuh when yuh deh pon di road, man. Mi nah lie to yuh, man, youth. As a bredrin, we rate yuh. As a bredrin, dawg, it hard fi mi deh round yuh, man, youth. Bruh. Cause mi know seh when mi deh round yuh, man, youth, and yuh start talk, yuh know, nobody nah come near we, yuh know. Yuh nuh realize, man, youth, it's like, matter of fact, mi feel like seh yuh did know. Mi think yuh did know, man, youth, yuh know, seh, yo, yuh nuh business, cause yuh have some man out deh, yuh know, man, youth, dem nuh care bout nothing, yuh know, man, youth. Yuh have some man weh dem breath stink and dem body stink and dem just nuh care, yuh know, man, youth. Yuh see mi, so mi feel like seh yuh a one a dem man deh, but now mi realize seh a nuh so it did go. And yuh nuh realize seh yuh breath stink, cause inna dem time mi a seh, yo, all yuh under mask, yuh nose hold hostage to yuh mouth, yuh know, yuh nose must a dead, yuh know, man, youth. Mi a wonder how yuh nuh end up a hospital, yuh know. Yuh wicked, man, youth. Bredda, yuh nuh realize seh mi don't even eat from yuh, man, youth. Mi a yuh bredrin long time, mi woulda buy my own a food before mi tek one piece a food from yuh, man, youth. And mi rate yuh as a bredrin, right? But mi couldn't tell yuh dat, man, youth. Mi couldn't tell yuh, cause mi feel like seh, yo, how yuh tell a man seh him breath stink? A so it haffi go, man, youth. A so it go sometime, man. Yuh live and yuh learn. And because a da situation, yuh know, we haffi thank God because, see, yuh know, yuh realize seh yuh breath stink. Yuh see mi? But anyway, a which tea mi a go use later? Cause yuh haffi get a six lover before yuh go a yard, yuh know, cause mi deh a whole day a wait fi knock two leather, yuh know, man, youth. So, I haffi go work it out, yuh see mi?